Chumlena kaurakpani. Ton. Leril du tai, adubu kumdi, maning halaga change tawbada. Chumlen thuna kumtharai. Ay si tadro, thuna sida law. Natradi ngasi, ay di yumna changlakani ko. Leril mamay du fat ontoraklaga. Chumlenda mamay tu sawni yenglai. Aduga sida kadawba lakpano. Maram laydan laini. Kari maram. Nanga wari sanagadaba yam lay. Ay ka nanga sanagadaba wari kaisu layti. Halo. Yam lay. Ibani wari masingdok na trivaw. Ay haloy. Si yumni adusu thonggan. Nongan baga awwa mina ukradi yam phajade. Halo. Ay singarangdagi nangna phone paraktabadagi ahing chupa mafamse layrini. Nang pamsi kaino. Ahigi apamba mahaiba mu layti. Dada hanaba tawbiro. Chumlendi I karaktana amuk changsilaga mimang tumang khangdabidu tawgi dawri. Dada nangi mimang tumang khangdabada angawa mamana tawdo tawgano. Si aigi yumgi thongani. Mina urga phajade. Aigi khanbidrasu imungi khanbiyo. Lairelgi hauziki magi khanbidrasu haiba waduda Chumlen amukasu pingalai. Kaino nangi khanbidabadi ha. Chalo. Ay chalo hairadi ay na haiba wada nang yaba taba. Changkibaga ay phone tawrakani pairakadaba. Paikatraba handakti ay na kaidawraki yung. Fare ayukni nang changkro phone baikalo. Ay sida sungaigi. Mina urga phajade haibanina ay gari manungda lege. Siairam lega Chumlen magi gari de kakhatlaga phamki. Lairel su khabar do piram lega magi kada changlakpada phone do khinglaga leirami. Changlakpada tatki amung su tawsilai. Angawa sononi na ma amu kari tawrakani khanbada phone do paikhatli. Chumlena tabro tai Ton yam nungsina kaurakpani. Lairel mapungning nungsi masu Chumlenbu thamoi sena nungsiribanina khumde. Tabro Tonse kai haidawano sasat hairo. Haidawa yam lay. Sasat haiba yaroi phone adum payo. Phone adum paiba yaroi ay thabak tawdawba yam lay. Kai haige haino. Phare hauji thabak tawtho. Horen ngihak unasi. Aduga wari fazna sasi. Unararoise. Don nang ayna sarokpa pambra aybu sawangano. Hausi unabagi artha karino. Unaraga hairage ay thamage. Thabak loisalo. Pung ani da soidana ay nang lobulage. Ay suankrage horen pung ani. Lairel na makata ba nang dringay phone do kaki. Haizabagi wani Lairel si mabungning diyam nungsiribani. Pendaba nungaitabana pikthali. Ma Chumlenbudi yang warauzay. Mana tawrini dum khalli. Chumlena haikibagi matung ina pungani tarakpa dwaida. Lairel da call tawrai. Lakliba phone do ubada Lairel painingdrasu upai laite angawbunina kari tawrakadai khanbada phone do paikhatli. Ayore tholo. Lairel hoi mai haide phone do fatkai. Tana tholai. Lairel do ngasidi yam chamna panik amaga tops amaga litlaga tholai. Chumlen ga unaba natraga koiba satpada college natana nongmata phanek sete. Ngasi phanek selaga tholakpado Chumlen nuksini yenjarai. Gari gi thongdubu hangdok piraklaga Lairel tapna kakhatlalaga phami. Wade mata ngangde Chumlen su kari swaide. Gari du tumina thawba hawi. Lambi su yausang loibu oibagi yam sili. Ani du achikpa mafam amada lai. Phampham lari du da changlega tumina phami Lairel. Karigumba mata ngangde. Hanana adu zagega adalayuga aduda salusiga tawba irang ngangbaduna kaisuaida tumi laikibadudadi Chumlen do yam nungaitre. Lairel gi manakta phamtari Chumlen. Chumlen na phamtarakpaduda khitang sathoi. Mangonda hainandaba mawongduda nungaijade. Adubu tapna magi makut achawbaduna Lairel gi makut masaduda lamlaga amuk supairai. Lairel satoknabu honai adubu hena chena paisilai. Tapna Don Lairel du khumde. Donse Lairel wadi kai soiraktana mamaidu lukthaduna dum lay. Si
Tadro, aina korisibu tadro. Leril su anam kanbini, masu mana ningkrabadi hongandaba mini aduma kumdi. Kumdi na. Don. Sagada warise kaino adu sarasi ai thengba yaroi. Kaige. Ai sinupini. Nupa noidi athengba bera leitrasu ai khodi yade. Hoi, nupe yabasu leiramba budi yai. Jumlen khangi leirel gisi kosidi kotle haiba. Adubu ma tumina lei. Leirel su Susmi hoi ki mawong matawdu khara sawningkhibani ngarangdu. Don, nangna aingona wararibase ngaranggi thawdoktunani ko. Adubu ai ngasi phawda nangona walotpa aranbamta tawkidi. Nangbu thamoisina nungsijakiba natana. Aina nangbu aranbam yengamatana yengkibasu leite. Nangsu khalo. Ai ngarangdaina ngasi phaw khali. Haujisu khali. Karamna adugi phibamda oikibano. Nangsu mukta khalo. Aina Rahulga insang muthatpa phaw nang normal da lehowi. Adugi matung kai tawi nang khalo. Aina nangbu adumna tawge khalabadi moi mayamga party tawdrasu aina phatabada nahana tawba yai. Asengmani ai landabani. Leirelsu haujitada bhab lai. Wakhal khalai chumi chumlen haiba mana gyan tari phawba chumlen ga thoibaga insang muthalusi haiduna thokibani. Adugi matung tabada Susmi makhoi anina thakibadusu amu ningsinglai. Tapna dum khumlai leirelsu. Adui matungda che Susmina khok thaksilo haiduna anirak hairaki. Kokto aisu adumak thakibani. Adugi matung tarakpa ai gyan tadri. Aina changlakpada nang lepaga chatoi tawrami chatpadi ngamda. Ai isase yam oningaki. Aduda aina samlaga bathroom da pusinki. Adugi makha tabada thokibasingdusu chumlena Leril da liduna kanghali. Asengmani Don, ai ngasi phawda nangonda aranmi yengamata phawba yengkiba leite. Nang thajadrasu aibu pokpiriba imana sakini. Leirel mamaitu mapira chena chumlen da yenglai. Chumlen makha muktarai. Matam amada aina khanki wakhal ama lei. Haujik aina sum khanjabada achumba sengma tawragabu kari wasaktoino haina. Angang oirikanda asoiba ma tawraga tawdaba saduna wasaklini haiduna promise my god hainabada. Chumlen nokfait amu tawduna aina khanki wasakpa haise aranba tawba mina sakkadabani haina. Asumba tawragabu wasakpagi mathau tabra haiduna. Adubu ngasidi khanglei. Asengba achumba thabak phana tawrabasu thajabadu ngamlaktrabadi aina luna khanjaba ima ipa natraga Isorda thajaba thamlaga wasaklabadi achumbado mayek senglabagum khalai haibasi. Aduna isu hairisini aigi apokpi imana sakini. Ai nangonda ngarangdo nangna khaliba thabaktudi ai tawkhide Don. Leirel ngasai kai mapira chenduna leirambadu haujiktada mapi tarai. Adubu aina nafamda chawna lanba amadi laikre. Simadi nang aibu ngakpiyo. Nasaga yaba yaudana nafamdagi aigi nungsiba mulubagi. Simadi ai lale. Nangna piningbba dandi pibada ai yare. Adubu nangdadi ifamdagi laukino. Ngarang na phone paikatana aibu lana laukibada ai yang wai. Nasai makai kapningmana karisu haidana phamlamba Leireldu haujiktada hiki kapthorakli. Chumlen Leirelbu singsinduna mathanungna sena konsili makha dum tarai. Nangna nasada nungaitaba leirabadi ibani ngasi aikoida sakrasi. Nangi damak punsi su palepkani. Nangi oikraba aise aigi mapokse nangi dum oikrasano. Aigi oikraba nangsu mapoksi magi aigi lendrabi oibiyuko. Si kapkano ai nungaite to. Si haiduna mapida mutai thokpi. Leirel so ngha kapluraba matung aidi nupini. Nupigi mapokse tasengna lun khongphom khitang soikibada norokki komda tarabani. Don
Nang aibu thazadabra? Ai nangna haibu khuding loina yagi. Thazai. Thazaruba nangna adamna tarungani haidi. Aisu khaludi. Ai thazabado mangkrabra haiduna warungsaba khakni. Adudi asima ikhuida salasi. Leirel hojiktada apopi mamabu urai. Lukrabi mamana magidamuk wazaba. Mana hojik senba songma tawraga mamana penjaroidabadu amuk ningsinglai. Wakal khantaraba matung. Dada, ai yumda matam khara leizakige. Ai imagi khanbada nungaipam khangde. Ai imase thadulaga chatpa ngamgadaba mande. Imagibu ibani leisidi kaigi thadokdoino. Aduisu ai matam kita leizakige. Chumlen muna khallaga. Ado yam kuina leibadi yareko. Matang ngaina hairakpadadi satyagadaba. Asumna matamde dum hokre leirel chumlen hanagum nungsinana adumuk loinari. Susmigi mayumdani mama binoga mapaga wari sanari. Moiba nasanupisibu karam tawse haibano. Matang matamdi sapsare luhung khongdong bayari. Ai mama nangbu adubu aingonda hangbagi mahut nasanupisiga wari saba yadro. Hogdoki khalini. Hangu magi khangnazaba leibra haina. Leitragana aikoina sinbada ma adum yarabra haiduna. Imanabasingi masa faraba mabu mama oizage haiba yamna leine. Adubu isa matomda pokpini. Isagi pamasong ningba thungandaba yaponte. Hoi moiba ai nasanupigi wari saragi. Susmi kada laptopta karigumba khara yengduna lei mama changlai. Bima nangbu ngasidi kemta sathoidabro yumda sum leigadro. Ima thoidokpa kaisu leiti kai haige. Kaisu leiteda isaga wari masum saningdobuni. Kari wari no ima? Susmi yenglidu push tawraga mamada hanglakpani. Hira kaisu nateda isagi luhung khongdongbagi matangni. Ima sidi hayo isagi khangna sanaba leibro. Leiragana kanano kadaidagino kanagi masa masuno singna hayo. Leitragana nangbu noi babagi mamanabasingi mamang oizagena haiba yamna leiriye. Napana phaba makhallaga thazabira sisu hairi. Susmi mamanabagi masa kairakpaduda kana oibasanu haina khalli. Ima aigide hausikidi khangnaba kanasu leite. Aina khanjababudi lei. Adusu oidawdi mande. Kanano isana khanjaridubo karigi oiroidawriba. Magi khangnaba leirami ma. Masagi khangnaba leizaba kanano ne. Ima khanguranuda. Ado ataida haidrasu nama ingondadi haiba yaidana nang. Susmi ngayak khali aduga ma mamadadi haidokrasira khali. Ima hayuni aikoi babunga sutina ba baba razengi masanupa aigi imanaba chumlene. Chumlen ba mabu university gi oza oibra kainum tawbadai. Hoi ma magi khangnabadi kadaidagi. Ima wangkhairomdagi angang pet lawba ma khangnabani. Angang masaduda tandra khangde. Masagi waduda mamana nungsibadabu ahal angang leibro. Masak thiba phajaba leiponteda. Nungbu nungsirade ipata phajai. Inungda nungsi hainariduni. Adoibema mi nungsinaba leiba midudade isagi wakhaldo khaluranoda. Khalaroigidi khale. Ado hekta khale ima yade. Ai adu yade ko phare makada ngahak kumlaga thabo inkhangse khara mateng panglaw ko. Ima ai si film stalo rakhige. Masigi film sidi ba. Leirel hogi college da class yauriraga tholakpada makoina lakadaba lambida lemba
ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄ, ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯀꯌꯥ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯍꯟꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧ, ꯀꯣꯜꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯥꯏꯗꯕꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯜꯁꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ, "ꯚꯥꯏ, ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯦꯜꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ, ꯅꯪ ꯃꯤꯅ ꯍꯟꯖꯈꯤꯅꯤꯀꯣ." "ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ ꯇꯧꯏꯅꯤ, ꯃꯤ ꯈꯪꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ." "ꯑꯁ ꯚꯥꯏ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯁꯥꯊꯤ ꯊꯣꯛꯇꯦꯍꯦ꯫ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩꯒꯦꯔꯥ ꯂꯩꯔꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯐꯥꯗꯧꯕ." "ꯑꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯕꯌꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔ ꯂꯧꯅꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯅꯤ ꯇꯥꯎ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯖꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯅꯤ." ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗ, "ꯂꯩꯔꯦꯜ, ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ?" "ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯦꯝꯕ, ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ." ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯀꯨꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯌꯥꯏꯌꯦꯗ ꯂꯦꯝꯕ, ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤ." ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ. ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯀꯣ." ꯀꯨꯁꯤꯅ, "ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ, ꯄꯨꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯁꯤ." "ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯂꯩꯔꯦꯜ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨꯅꯤꯀꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ, ꯄꯨꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗ. ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ." ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏ꯫ "ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ." "ꯂꯩꯔꯦꯜ, ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯍꯣꯏꯒ ꯆꯠꯄꯕꯨ." ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯏꯕꯨꯡꯍꯣꯏꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯩ, ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯛꯑꯒ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ." ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯇꯛ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗꯨꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏ꯫ "ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯞꯇꯕꯤꯗꯥꯏ ꯁꯩꯍꯧꯗ ꯃꯩꯁꯥ, ꯒꯣꯂꯥꯏꯗ ꯀꯣꯗ꯭ꯔꯣꯛ ꯀꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯀꯨꯊꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯆꯣ." ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯉ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯧ ꯂꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯨꯝꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯁꯨꯇꯤꯅꯤꯅ ꯆꯥ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ." "ꯑꯩꯃꯥ, ꯅꯅꯦꯕꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯗꯤ ꯐꯣꯟꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯛꯇꯦꯅ." "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏ." "ꯑꯩꯃꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ." "ꯇꯧꯅꯤ. ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯅ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯃ ꯑꯊꯨ ꯑꯀꯥꯏꯒ ꯑꯝꯇ ꯅꯪꯗꯦ." "ꯅꯅꯦꯗꯪ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯣꯗꯤ?" "ꯅꯦꯅꯦꯒ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ. ꯃꯃꯣꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯌꯦ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ. ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯥꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯔꯣ." "ꯉꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯀꯨꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯅꯦꯅꯦꯗꯣ ꯉꯥꯅꯨꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ. ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯀꯟꯕꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯄꯦꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯁꯤ." "ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯔꯤꯇꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ "ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯦꯅꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯅꯤ." ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯜꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ, "ꯍꯜꯂꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ?" "ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯗꯤ?" "ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ." "ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯛꯏ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ." "ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ. ꯑꯗꯨ ꯗꯗꯥ." "ꯍꯥꯏꯌꯣ." "ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯨꯇꯤꯅꯤꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯦ." "ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯗꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯇꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯆꯠꯁꯦ."
Lairel bit hana. Oi, faridudi. Sauriro. Saudida, kaigi saudino, ni lakbabo. Aduni, isang ahobo tongduni, nangi sutilaki. Itay mo hoy, Thoibi hoiga. Adu saraga lairu hayengdi. Kay isang tongduino. Ako'y ninina, yam pamjabang ano. Ado, Lairel, wadi haining, haibadi ngamda. Kaidoragi. Nangyan hana hairo. Wadi haidana, kamay ni haiduino, kayo na hairo. Adubura, tumbi hoy masisinga, ayendo. Garden gumamada, isum koirusida haurakpa. Adu jaluge. Yaro. Kadaidino, chay lakani. Khangabani aina. Asaina. Adunabu nangonda haurini. Aysu chatningi. Asengbadi, tumbi hoygi masising nahuba nate. Lembana, makoy ahum haurakpani. Lairel saizilibani. Kona sa siton. Nakandagi, manambim santana na kauri. Ton, nang butarabo, kay dalayge. Ay ko'y damdala o. Oy tare nambim, laki. Tabro, inambim na kauri, mo'y dala oy. Ay tamagi ko, hore magdawraki. Oy, tamo. Lairel, manambim ho'y dasat na batulai. Manggon hikum tarakbaga, mabungnakan oy tangbado, kang nanari. Makuna kang paypay silaga, pamtaki. Aduga, wana ngahaktan kangi.